бир вакъти арив къуршалыкъ этген эди. Гьали къайтарып шу алдан да бузукъда болгъанбыз. Бир де шо жамаат намазгъа оьктем болма бизин ерибиз ёкъ, къардашлар. Муна бар буса къарайсыз. Нечакъы да арив накъышлайбыз межитлени де. Палан авулну межитинден бизинки артда къала тура деп, тёплый поллар гелди этебиз. Арив ичин муна гьана нечакъы да арив да этебиз, бар затын да этебиз. Исси барсанг да, тез барсанг да учуп чыкъмайсан. Шунда биз гиччиде, уллулар дагъы да бек биледир, къыякъ барды мунда уллу межитде деп олар. Бизин девюрде чи къыякъны да гёрмегенбиз, къамушну да гёрмегенбиз. Гьали-гьалча отопление, батарей. Уьйден де арив онгайлыкъ, намаз жувунагъан ерлер, бар зат бар. Тек не этесен, жамаатгъа барагъан гиши ёкъ. Валлагь, о межитге бармайым, бу межитге барайым деп айтма ери къалмагъан, къардашлар. Бир зат бар, шо жамаатгъа гелгенлеге акъча уьлешме башланмагъан. Дагъы заты этилинген. Шо ерге ерли баргъан, шо акъча уьлешине буса, магъа деп шо материальный шогъар барылажакъ эди шогъар. Дагъы заты, шо межитни бар затлары болуп битген деп эсиме геле, къардашлар. Не деп айта шо Ибну Аббас? Шону айтма да къоркъаман мен. Шо тилимни айланма да къоркъаман. Къоркъсам да айтаман да. Шо «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтып, шо будун къычырагъан тавушну эшитип, намазгъа бармайгъанлагъа айта, къардашлар. Узрусуз. Индемей олтуруп тура. Аллагьу акбарны маънасы не затдыр? Шунчакъы яратылгъан махлукъ, жан-жанывар, инсан, бир де затдан Аллагь, сен бек уллусан дей. Аллагь бек уллудур. Аллагь зордур, Аллагь бек уллудур деп къычыра будун. Амма бармайгъан гиши дей, шону мисалы. Сен айтагъан ялгъан, Аллагь уллу тюгюлдюр, алзан Аллагь. Шу мен этеген ишим уллу, шу мен къарайгъан сериал, кино уллу, шу мен олтургъан гъибат уллу, шу мен этеген заты бар чы, не айтамса да бир затгъа машгъул чу, намаз чакъыргъан заманда. Шу мен этеген зат уллу сен айтагъан затдан деп айтагъан гишидир шо дей, къардашлар, Ибну Аббас айта. Нечик бола дагъы шулай болса? Къайда дагъы бизин иманыбыз? Дёрт керен къычыра, дёрт керен. Бир айтып къойгъан заманда, не аваздыр, не затдыр? Эсер-месер болмасын деп, дёрт керен айта: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», дёрт керен къычыра. Шо мекенли, якъын кюйде эшитилсин шо тавуш деп айтып. Ма, валлагь, намаз чакъыра тура деп айтып. Бир Пайхаммар алайгьиссаламны араплар этген киноларына къарасагъыз, башлап гитдим дин яйылагъан вакътилерине, бирев бар, чёгючер булан чиришлейгенлер бар, агъач тюегенлер бар, балчыкъ таптайгъанлар бар. Къолуну къурайын ташлап, тыгъырыкълардан табалар, кинода сама гёрсете инсанлагъа. Шо къолундан бир гайканы бура турамы? Ташла шону. Шо къачып гетмей шо гайка да, атгъыч да. Не де бир башгъа затны эте турамысан, бав къаза турамысан, шо гелип бир адам да сени белинге алмай, эсинге гелмесин, сен гетгенде гелип къазып битдирип къоя бавунгну деп айтып. Шо еринде тура от басып. О къоркъмай, къачып гетмей о. Сен намазгъа бар деп айта бусурман адам. Бармайгъан гиши, шо сен айтагъан затда, шо мени ишим уллу деп айтагъан гиши маънасы шону мисалындадыр шо дей. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» деп къычыра дей будун. Мен шагьатлыкъ этемен, къуллукъ этме тийишли болуп гьеч къуллукъ этилинеген зат ёкъ бир Аллагьдан башгъа. Бир Аллагьдан къайры дагъы тийишли зат ёкъ къуллукъ этме, сужда этмеге деп айтып. Шону да къаршысына жавап айтагъан гишидир шо дей. Ёкъ, сен айтагъан зат ялгъандыр деп айтып дей. Аллагь сакъласын. Ва дагъы да мен шагьатлыкъ этемен, «Ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп къычыра эки керен. Гьакъ Мугьаммад пайхаммар Аллагьны элчи пайхаммарыдыр деп къычыра дей. Ялгъан айтасан, шо элчи пайхаммар тюгюл деп айтагъан гишидир шо узрусуз намазгъа бармайгъан гиши дей, къардашлар. Ибну Аббас ялгъан айтамы дагъы? Ибну Аббас кимдир? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, пайхаммарны къырыйында чыгъып оьсген, тарбиялангъан адам чы о. Расулуллагь авзун ачып тюкюрген адам чы авзуна ону. Дуллу дюньяда дагъы ондан илмулу адам болмады. Пайхаммарны тюкюрюгю авзуна гирген заманда дагъы илму ачылды чы Аббас, Ибну Аббас, Абдуллагьгъа. Сора къарайсыз алимлеге, Абдуллагь нечик адам болгъан деп айтып. Шону сёзлери чи, мен айтмайман чы буланы. Пайхаммар авзуна тюкюрген, Расулуллагьны тюкюрюгюню баракаты къалды чы ону ичинде. Неге гьюрмет этеди Абдуллагьгъа, Расулуллагь тюкюрген ону авзуна? Не, къайдан биледи мунча илмуну? «Гьаййа алас-салагь» деп къычыра. Алгъасагъыз, намазгъа гелигиз, дей. Аллагьны эсгермеге гелигиз, дей. Гелмеймен деп айтагъан гишидир шо, дей. Мен сюймеймен Аллагьны эсгерме деп айтагъан гишидир, дей. «Гьаййа алал фалагь». Талайлы болма гелигиз деп къычыра будун. Эки керен къычыра. Талайлы не затдыр? Талайлы, насипли болма гел деп айта, дей. Магъа талайлылыкъ тарыкъ тюгюл, шу талайсызлыкъда къаламан деп айтагъан гиши, шолай жавап береген гишидир шо, дей, къардашлар. Бирче гече-гюн уллу Аллагь бизге олай бер, булай бер, гелеген балагьланы алдын ур, гелгенлерин тайдыр, сабурлукъ бер, дагъы яллыкъ ёкъ, яллыкъ да ёкъ, Аллагьгъа тилеп турабыз олтуруп, амал этмеген кюйде. Талайлы болма гелигиз, дей. Гюнде беш керен къычыра, минбаралар янгыра, микрофонлар, алдын геле эшитмей де къаладыр, гьали эшитмейген гиши ёкъ. Барыбыз да эшитебиз мени алдымдан. Ятгъан тёшегинге гирип геле тавуш. Тек не этесен? Нечакъы сарнай къычыра турса да, шо барагъанлар бара, бармайгъанлар бармай. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, бирдагъы къычыра арты булан. Аллагьдан уллу зат ёкъ, Аллагь бек уллудур деп айта. Шогъар да терсине жавап беребиз, къардашлар. Ла илагьа иллаллагь деп битдире артында. Дагъы да айта, къуллукъ этме тийиш. Биз дагъы бир Аллагьдан къайры дагъы Аллагь ёкъдур. Къуллукъ этме оьзюгер тийишли болгъан деп айтып. Ёкъ, дагъы да аллагьлар барды къуллукъ этме тийишли. Шу мен этеген затым артыкъ сен этегенинден деп айта, деп айта, дей, шо бармайгъан гиши, къардашлар, тавушун да эшитип. Межитни хоншулары бар, арекдегилери бар. 40 къабакъ ары багъып, 40 къабакъ бери багъып, дей, санап ерийик гьали. Межитни хоншусу ёкъ адам бармы? Гьар авулда бир межит ёкъму? Шо къабакъланы санайлы, 40 къабакъны ары багъып. Къайда дагъы? Тынглагъанда, эшитгенде савабы мунчагъы бола, дей. Жамаат намаз къылса, мунчагъы савап бола, дей. Муна шу уллу межит. Бир-бирде Къакъавулда боламан, бир-бирде мунда боламан. Бир-эки, бир 15 адамгъа чыгъып гетсе шу, оьзюм де хош бола юрегим. 15 адамгъа чыкъса. 15 адам болма тарыкъ ерим дагъы шу орта авул. Къалгъан авуллар. Шулай, жамаат, бизин ишибиз. Къалгъан затларда нечакъы да алдабыздыр. Бир жамаатгъа къуршалып гёрдюк чю. Бир болагъаныбызны билдирдик. Не гёз тийип къалдымы, негер тартылып къалдыкъ да артгъа багъып? Гиши саялы барабызмы? Бармайбыз. Аллагьны уью бу. Мен сюймеймен, мен бармай къаламан шу аллеге, валлеге. Бу Аллагьны уью чу. Аллагьгъа хатирибиз къалгъанмы не де бизин? Не де Аллагьу Таалагъа булан бизин чечилмеген вопросубуз бармы? Ильяс гьажи айтгъанлай, языгъыз арза, жавап берир о деп айтгъан бир керен. Мен айтагъан затгъа рази тюгюл бусагъыз, магъа не деп айтасыз, деди. Шу акъ кагъызгъа язылгъан къара хатны охуйман мен, деди. Шугъар рази тюгюл бусанг, яз оьрге заявление деген о, Аллагь рагьмат этгир. Шу, къардашлар, шундан биз башламасакъ, бизин къалгъан ишлерибиз бары тарыкъсыз затлар болар. Биз оьзюню артындан чабып айланагъан дюнья бары да шу еринде къалып къала, иннамалина. Биревлер къадирибизни билежек, биревлер билме де билмежек, бары да бир авлия чабып айланагъан дежек бизге. Амма бизге табулагъан зат муна, шунда гелип, шундан табула биз татгъанып, шундан башласакъ, иншааллагь, къалгъан ишлерибизни де Аллагь оьзю къурашдыражакъ, къардашлар. Къалгъан ишлерибиз, биз Аллагьны танысакъ, Аллагь дюньяны бизин артыбыздан чапдырта. Биз дюньягъа чапсакъ, ахыратдан арек болабыз. Ахырат амалгъа, Аллагьны ёлуна чапсакъ, Аллагь муну артына сюйрев этип, дюньяны да къошуп бере бизге, къардашлар. Шу эки де пай болагъан шу яхшы тюгюлмю дагъы? Бирине чапгъанда бири къалып къалагъан затгъа чапмай, бирине чапгъан заманда экиси де болагъаны яхшы тюгюлмю? Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала насип этсин. Гьаракат этмесе болмай. Эртен намаз, яссы намаз, гюндюз ишде буса да, шу эки де намазгъа гелип бола дюньяда амал этеген адам. Дюньяда амал этеген адам шугъар, гьали чи 2-де, 3-де болмай чы эртен намаз. Геч бола чы гьали. Лап да юхудан тойгъанда бола чы гьали. Гече ортада ятсанг да, эртен намазгъа барып болмайгъан гиши болмай. Бир хантав болуп, юхлап оьтгерип къоймагъандан сонг. Оьзюню къаркъарасын уьйретмесе гьар бир затгъа, нечик бола дагъы? Яда бармагъыз деп айтып бизин уьягьлюлерибиз айтамы, къатынлар айтмайды. Муна тынглап тура шунда прямой трансляция. Олар шо бизин эркеклерибиз намазгъа бармай буса, эй, къади, айта тура, улум. Шундан къара, бизге де арив тюгюл. Неге намазгъа бармайсан, муна къатынлагъа сама обращаться этейим, йиберигиз эркеклеригизни, сиз барма къоймай бусагъыз. Олардан изну алайым деди мен. Олай ярамай чы, межитлени ишлегенбиз. Миллионлар чыгъарып, не, иннемайындан ишлейми? Бирев бавун берген, бирев харжын берген, бирев темирин берген, бирев бар чирдагъын ишлегенбиз. Муну жамаатгъа гелмей бусанг, не этебиз буланы ишлеп биз? Олай ярамай чы олай. Бизин елкабызда чы шу барысы, бары зат елкабызда чы. Биз жавап беребиз чи бугъар. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.